Loite ho, amasapen in nabonchauvin chibai. Tuni kho hin app phabep pi apoimo ho gaveu hitin, ajeh chu hiche ho hi government app ahin, hiche ho jouse hi napoimo ding katahsan in. Hijeh chun hiche video hi save ana kibol in. Khatna chu ahile mParivahan akiti in, hiche hi app hi apoimo dan chu gaveu hitin. Mi atamjo hin RC le driving license hi phat jouse a kipoh theilou hi. Hiche ho kipoh theilou jeh u chun hiche ama hi apoimo dan chu ipi ham tile, napoh theilou ahile nangman hiche ama kona hi driving license hihen lang RC hijongle download nakibol thei ahi ti chu het diuvin apoimo e. Anina chu ahile Umang app ahin, hiche ama kona hi thil tampi nangman nakibol thei ahije. PAN card toh kisamkai, ahiloule Aadhaar card toh kisamkai, ahiloule light bill, mobile bill ti ho jong napeh thei ahin. Chule gas jong book nakibol thei. Thil tampi hiche ama kona hi nakibol thei ahije. Athumna chu ahile mPassport Seva akiti in. Hiche a kona hi nangman passport hi apply nakibol thei, apply nakibol a nangman appointment nakilah thei. Hitia chu in muna kona bailam tah a passport nakisemdoh thei ahije. Alina chu ahile DigiLocker akiti. Hiche DigiLocker a kona hi nangman document tampi hi nakidownload thei ahije. Atekah nan Aadhaar card, mark sheet, driving license, PAN card, chule adangdang thil tampi hi download nakiboldoh jeng thei ahije. Nitin ipoimo nahoa imanchah thei khat nu app chu ahi. Hijeh chun hiche video hi save ana kibol. Angana hi ipi ham ti ahile mAadhaar ahin. Hiche mAadhaar a kona hi Aadhaar card toh kisamkai jouse, thil jouse hiche a hi ikibol thei u ahije. Example a Aadhaar card update bol ding hihen lang, ahiloule Aadhaar card center a appointment lah ding hihen lang, chule download ho jong nakibol thei, chule na Aadhaar card jong chu lock nabol thei ahije. Tunia hiche ho isei ho hi nidan tina hinkho imanna hoa ipoimo diu ho thil ho a kingaito ho chu video hin kisem ahin, hiche ka video hi Facebook a navet ahi ahile lungset in follow neibol in lang, YouTube a navet ahi ahile like, subscribe, share, chule bell icon khu me utin notification bell khu all in koi u hite, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahije le kakipah e.